Lah nampak dah limau? Lai, Mak. Kalau lai, alah tu mah. Buah! Dicaliak di limau ko, ah. Panyakik ang ko lah 7 ari lamonyo, wah. Kok tahu Mak ko 7 ari nyo? Ya, Mak caliak di limau ko, ah. Panyakik ang ko, iyo, Mak, murah ubeknyo. Abe, Mak. Tapuang jo batu anak lado. Itu yo ubeknyo, Mak. Ayo. Ah, ang lah babini? Alun lai, Mak. Ah, adiak lai ado? Adiak lai ado rumah, Mak. Ah, suruah tolong dek adiak malakek miko. Eh, jadi, Mak. Oh, kok itu, Mak, bara mahar, Mak? Ah, jan kurang dari 100. Oh, cek tu nyo? Yo. Ayo, Mak.